Kiambote keno lundolo ka kikilu. Lundolo ka kadi kinatuyanchikidi live to zengo ka kikilu izengo kele. Lundolo ka kikilu lundolo ka luvutu kadi akampasi voto amokena. Luvutu kampasi to amokena. Lundolo ka kikilu live zengo ka izengo kele. Kizeko nki izengo kele. Luvutu ka kikilu luvutu ka. Lundolo ka luvutu ka to amokena. Live to zengo ka izengo kele. Luvutu ka to amokena muamundinge to kikongo. Luboka siana kikilu. Live to zengo ka izengo kele. Lundolo ka kikilu. Dodo kolodieno do. Luvutu kampasi voto amokena diaka. Ingeta luvutu kampasi to amokena diaka. Lundolo ka kikilu kwa ingi. Live to zengo ka izengo kene kanti. Ke vena diambuko kadi katudi vovele kikilu mambu maingi ko. Idina voluvutu kampasi voto amokena diaka voko tele. O nyemon lembo mpasi vo. Ya songesa vo. O utagiangalala ye live eto. Kaduana, seya zengo kadiaka idina vo. Kiambote keno kwa yeno aonzo na luboka siana kikilu ndonga. Mpasi voto amokena muamundingeto ya kikongo. Muamundinga kikongo. Tuzolanga toma mokene na mpasi vo endingeto yai. Keifukiko endingeto yai. Yenda okuntuala kiambote keno kwa ena onto no luta kundanda kala luta kota kiambote pekwa ndonga onto kwa nkangwa onto kuza landa kuna nima kiambote keno kwa ena onto no unu kia lumingu luambote kwa ena onto no unu tutafokola lundoloka unu tufokwele engonde ya tanu. Unu tuta yofokola nanga unu tuta yofokola unu kia lumingu tukangonde dina vo kiambote kieno biko tata nzambi kakala yemono kakalampe ye makanda meto maonto no idina vo luboka siana Luiza toa mokena nsamungizidi wa umpati vo toa mokena ingeta pasi vo toa mokena muna YouTube mpe muna wole yai ngina muamuna ngita luta kikilu anti dewa muna YouTube mpe ngina muamuna ngita luta muna YouTube muna ndinga zeto luenda muna YouTube ndinga zeto luenda kudisonekeso muamuna mpasi vo kimvuka kieto kiendo kuntuala kimvuka kia ndinga zeto endinge to kikongo pasivo yabaka kikilu efulu tuenda wawana ngampe mpangi zetu za onto no zinazivovanga endinga kikongo konto ka konko vana konto kwa muntu kena vonkongo kena bika tuenda kungwana ngamwamu nzileto ya YouTube ya kimvuka kieto ndinga zeto ingeta luboka siana kikilu luta kungwa bana baonto bena mwamu live yai vugwa luta kungwa luntoneke na vo luta kungwa mpasi vo ya zaya ngita toma moneko kwa kune luntoneke na luta kungwa pasi vo kivovi mono mosiko luta kungwe
tuyantika emoko kieto insamu undeto vava emoko kieto kia lumbu kia unu kia lumingo idinavo nanga lumwene kala onto adiambo nsone kene vava na ovo ketu vovingi ovo ketu tenge kimbangi kia luvunuko wao kikilo insamu ngizidi wao ingeta kwa mono muntu ndo mvene emoko kiaki kwa mono leke kena kanchi kwa ndonga beta kundanda umwana ndo ayu unabonto mwana unabonto ntekolompe banka kampe unabonto nkundi umwana ndumba umbokele umvene emoko kiandi yani vompanya mankento moke na tete edia de diambu dita kumvanga empasi muna moyo mnantima iwawo kikilo iwawo diambu kamfofesefo moke na emoko kiame kadi diambu yavanga dita kumvanga empasi ngita mmonampe enchua swani muna nitwame munakumakia diambo diadina yavanga munakumakia kimbangi kia luvunu yavova wawo ensamu tuzidi moke nena pangi ame mwana nkento nleki ame kakumbokela kakumfofesa we mpangi ame diambu ngina diao kanti diambu ngina diao kina yakala ya mwana fioti ongudi ame yosedi ame batoma kala batoma zolana batoma kala kwa ukikilu bambote osedi ame wanguta kakala kwa nimvo ama kokanti kamonekanga yebi mpata biandi bya kutudikila bya sadi sampe ekanda diandi wakakalo vavana mwana mpe katoma santu kanga kwani munanzwa sediandi yengudiandi wabuna kikilo omwana kasantukila muna njo ya sediandi yengudiani batoma kalanga mpe kwau enjola yatoma kala ose yongudi yo mwana babake ngindovo ose yongudi babaki dengindovo ovava tukalanga tumwenevo nga tufetevo katuenda kunti yankaka banatukini mpe ngudi yose yo mwanau banatukini bele kunantie yaina bavo yikuwa kuna wabekonda vavi loluzingo batoma kwenda kina baenda oku akuna omwana ndo ayina kaluaka mnantela ya nana omwana ndo ayina kaluaka mnantela ya nana kina kaluaka mnantela nana ose oyanchikidio gela Barcelona Daniel kiambote kiaku ntondele kavova obaluako kwa kuna mwana kinakaluaka mnamvula nana ose oyanchikidio giela oyanchikidi ekimbevo ose oyanchikidio giela maladi kayelanga mibokelelo angavo maladi mandeke ovo maladi manyangi wome bokelelo anga munaki Kongo ose oyanchikidio giela ongudi yose kabalenda diako kadi ogiela kwase kusakidi bavutuka kunavata diao batuka kadi kamvene swako yavova emavata vanakatuka ye vanabaenda ka zolele kovo pasivo bazaya kadi kanda dian nene dina o wantanka kabalenda bakisa kovo yao beta vovela idina vo moko kaka mvene kantika mvene eluveko yavova omavata manabalutanga ovo enkumbu zao idina vo iwuna mono sadilanga vo muntu mvovese vo venkumbu vovele vo vinkumbu kokivova mpeko bavutuka kunavata diao batuka kunavata diao kikilo bavueti bavutuka kina bavutuko kwa kuna
ntete kutubavutuka kina baelenge vavyo olusadisu lwase muna kimbevu kina kakala kyao muna njoza nzambi baendanga mambu mavaikanga vo owantu betavanga oyakala dia kumpila yoyo kandadi yani mosi ose utagela kanza mutombo kiambote kia kuntondele kiambote mambu mavaikanga muna nzambi bavovanga vo kandadi yanise dita kumvange mpasisa mpile yoyo dia mdanki njimbu fyoti kamonekanga zao wao wabakatuka kuna ntiao wabakatuka kuna ntiao bele kunchiza nkaka wana ekanda kedibaka dia kaleka ko nkento yani mosikaka okala die njimbu za yakala dibamvangle mpile ya ina munanjo zanzandu wao mambu iwao mavaikilanga bavutuka kuna ntiao kina bavutuko kwa kuna kina baluaka ekanda yani papa wa elanga dita vovavo nkento utavanga mama mpile yoyo nkento o yelese empangyao ovavana wau zonza kuyantikidi onkento ye kanda yakala zonza wau kuyantikidi ovavana onkento utavovavo yeno makanda luzeye ekimbevu kya mpangi mpe yau makanda matate dio digielanga beta vovavo nani yani nkento utavanga empangi ya ompile ovavana wau zonza kukotele ovavana tantu wau okotele umwana wau wakala mnamvula nana ongudi nakamona vompasi zisakidi omazu masakidi kanda dia yakala diani kedita kumvuvika dia kako ovengenki ovondele longo kazolele kwani diaka longoko kina voiwao mono ingita vanga yakala mpile yoyo kizolele diakako kasasuka kina vo mono ngita kumvanga mpile yoyo mono ingyambu ndi wao kanti kasasuka onkento kazola diaka longoko ovondele longo kazolele diakako onete omwana ndi wele yandi kuna kaenda mvula mosika kavwanda uzibaka eyakadya nkaka kanti eyakala ntete dina kautayandi omwana enjola kuna ntima nkentwani kayamanako yani kentwani kakazolanga kuna ntima kanti onkento wavondo longo waenda kwandi okwa kuna mpe nkento kaenda waenda baka yakadya nkaka wasompa kwandi wanata mpe mwana ni kuna longo kaenda mwana utasantuka kia luaka mwana kinakaluaka mvula kumie zole kakwenda talanga mpe opapani wanguta nduna ayelanga kakwenda kuntalanga kakuza vutuking kakwenda kuntalanga kakuza vutuking kinakaluaka mna mvula kumie ya olweke mna mvula ya kumie ya mvula kumie ya waenda tala osediandi wanguta wa munantangwe ya ina wakaele ntangu zankaka tumingu tole o mwana wele tala opapandi boske vutuka kanti elumbuki kina kayenda osediani wanguta utakumvovesa mambu manamambi kina voyani ose wanguta etima dia nkentwani kadiamanako kuna ntima kediamanako etima dia nkentwani kediamanako kuna ntima yani vo ovovese mwana andivo ngeye fete kuntadisa pasi vomone yavutukila o mamako mpasi voto avutusiana yo mamako kadimono mamako ate munu lumbu zola ikunzolanga kanti diambu ngeye fete kumvangila dinavo ngeye fete vovesa kwa masema kumakento bana benavo mpangiza meza bakento kovo o yakala ya mamaku ngeye kesaka ninanga
yakala dia mamaku mbalaku inake dukanga lubakisa wengi tavovela kizoyo kuza vova kovo ema kanti twambuta tunaye twa onto no toma kundanda lwa toma visa lwa toma bakisa osedi auto ndio mwana nkento ndio mboke lumvene moko kyaki osedi yani utakumvovesa vo mambo fete vova kwa mpangiza meza kento kovo oyakala dia mamaku ngeye ke sakanenanga imbala aku yani odukanga utakungwe yi mwana mpe otambulwedi kabanja vo diambo tebeta kumvovesa kabanja vo kafete vutula o mama ani vana moko mapapandi bavenge mpe moko kyau yi kyambo tekina voluta to mabakisa lo to mabakisa kikilo osedia uto mwana omene vane moko kwa mwana mpe otomene baka otudidi kunantu kadi omalongi mana mambi imama na kaka mesunda ngobake fulo vanantumia wantu omwana mpe wele kuna kwa masemani mankento vo senkentwe talaka ko tumono kuna kwa mama nkalanga talaka ke yakala dia mama tu yani kikilo to madukanga ukasidio mbala duka eduka ntamutsa onso iwo masema kento mabokela masoladi babokelo masoladi bakwenda yo ya masema kento yo mwana ye masoladi bakwenda kunanzo ya mama yani ngudia ovuidio mwana yo yakala diani di na dianzole kena diao bakwenda kanga oyakala diangudia mwana bakwenda kunkanga esedia nsancha mwana ndio yo bankenge diamdanki yani otomaduka ngembala mwana yani otomadukanga embala mwana yani odukanga embala bakunkanga kanti esedio dia nsanti munanwani kavuvanga kaka mono kizedi ambuko muna mwana ndio mono ndio mwana kikunsimbanga ko ndio mwana mono ikumwenanga mwana amengutidi kadi mwana nkento ame vozolansusu zolampe ye maki maki omo kina vo maki mankento ame mono nzolanga mankento ame mono kalanga yani mwamunzo ondio yuna mwana ame kilendisa uvangila ko kizema ambuko munanitwa mwana ndio kanjo mwana munanwani vo opapa mbalame duka ke duka ngayo yandi kikiloto meneyo zaya malutidi o sedia dansanti okotele muboloko o sedia dansanti okotele muboloko sacre di kaka kyambo te kyako o sedia dansanti okotele muboloko mvula 5 kavanga mvula zitanu kanti muna mvula zitanu diadina yani kasala soba emvovoko yani mvovo myani miaka langa kaka kizedi ambuko muna mwana ndioyo yuo kaka yani kavovanga mono kizedi ambuko muna mwana ndioyo ondioyo una mwana ame umwana mpena kavova mama mpile yoyo kavuanda ngadiaka kunanzwa amama andiko wele wau kuna makanda masediandi kuna sediandi kevuandanga ikuwa kuna bazingilanga kavangilo momambu muna mvula 10 ya bavanga mu o sediandi dansanti kakwendo muboloko kavanga mvula 5 kina kavanga mvula 5 muna boloko yani mwana ndioyo walwaka muna mvula 10 evwa
kumie vwa dia mvula wau sikakala diao. Kuna kanda dia sediani wau seke zingilanga. Kanchongu dia mwana wau engindu meani wau miakalavo mitoka nene. Omwana mengutidi ongeye yakala yani dia komwene vose inkento ambote mono kifuene dia kako. Omono nkento unayandi wasompa kifuene dia kako mwana wau yani ovyokele toma. Ngudi wau bagutakala bana babole yakala dia dina diele muna boloko. Kabako makasi kafuema yani vo mono wana elongo lwalu mvondele lombe ndio yakala kena muntamboteko odia mono ngudi kadia kayo mwana ke yakala dia mboteko njoyo we ikavanga sekadi vonda elongo kanti o wantu bakala vana mbela ya mbela bakumvananga omalongi kovo owutidikala yandi wana babole vingila ntete watoma fimpe diambu kinavo yani munanwandi ozeo kwandivo utavova kakavo kazedi ambu ko munamwana ndioyo kuvondi longoko kinavo mwana waenda vuanda kuna kwa masemandi kadiambu ko kuvondi longoko kungiambu dimpeko kinavo muboloko kena ngedi akavovondele longo vo kutakwenda kuntala ku mwana yakala ndioyo fwake fwa vingila ntete kani kama na fita ntete lumbu yani ke vuanda muna vaika kina ke singa vaika bosi lumokena lwazavo wei lufete vangile di odiambu omwana nkento ongudia mwana owilo malongi mawantu ovutu identima kunima ovuende kaka mnanjwa lonkanti yakala mnaboloko ke kalana volumbu kya kwenda kuntala okwenda ngawele kuntala yoka kabazingila ngati mvula tanu mpezi keziluta ngako zilutidi omwana yakala kavaika mwana yakala kavaika kina kavaika ba onkento unlolokele kwani vo ilolokele kwa yani onkento kadi unakaze kakavo oyakala diandi yo mwana ni kavaika yandi oyakala diani embala mwana ni ozeyo yuna kaka kazaila kanti ovutu idimpe entimo kunima ololokele yakala diandi kadi engindu mia yakala nduna diantete kautilo mwana ndio wavuno mambo ngindu miakala vo mambo momo mavaikidi oyakala welo muboloko onkento olongo fwalufwa pasivo bavutu siana yo yandi kanti onkento mpe kavonda longoko kavonda kwani longoko yo kwa ubayendelanga yo bakadilanga yo kwa ubazingilanga kanti omwana kekalanga diaka kwa ngudiani kwa vutuka kuna kwa sediandi mvula kumie yevua wa usekena ndio mwana wavune mwambu muna mvula kumie ya wau mvula kumie jenana kala kena mvula kumie vua kumie nanako kumie vua miamvuka la sekena bavuende kwao o yakala dia ngudiandi uzivaika wakavaika ovangi dimpe mvula yimosi tukakavaikidi omwana wa ndio wavuno mambo sio ufuanisanga mvula makumole mamvula so kumini kikilu ndumba kikilu izeye mambi yo mambote mvula makumole kanti ediambu wa undio mwana kambokelele kadio mambo mavio kanga kwa nikala mavio kanga mawau kumavio kanga kwa nikala kanti ediambu omwana ompangia mikadi kwa mono leke kena onleke amikambokelele vo mpasivo
katuvovesa ovo kavovesa kwa mase yengudi enzola ya wanta ole ikalanga. Enzola ya wanta ole ikalanga yankento yakala bezolananga. Kanti vo ilweke kala mnankati kwa nzola vo mosi kazolele kwa nidiakako kulendisa vangila kulendisa bakila enzola yo muna kingoloko. Kadenzola ikalanga nguizani ya wanta ole. Otu wizanene nge umono bosi tutoma diata. Kanti vo mosi kazolele kwa nidiakako tukalanga yentima wa unavo wavova voi. Mono ya kinu ntete enjolani kanti kinavo kazolele kwa ndiko. Vo nuana vo wanuani na enjolaku wendela munambila nkaka. Sosela yo muna malembe. Muntu vo kazolele kwa nidiakako tuyambulanga. Tuyambulanga kadi omambo momose kavanga muna mwana ndi ovo engindu myomyambi ose kavana omwanandi. Ouno wau muntu utamone mpasi yandi mwana wavanwa engindu myambi kuna kwa sediandi. Yani vo eyaya empangyame tomavova kwa mase yengudi. Yetu andu mbampe yomatoko bana besinga kuza son pampe. Muna nzola ikalanga diambu dia kiese, diambu dia nkembo, diambu dia mayangi. Kedi kalanga diambu dia nganjiko. Kedi kalanga kovo enzola munangolo ibakiluanga. Enzola inayanzola kikilu muna malembe maonchono ikuizilanga. Nge muntu kutu kuvangwa kungoloza ingiko. Nge muntu kikilu kuvangwa kungoloza ingiko. Ntima wa umosi kwa nukala zezo kavo zezo kazezo kakaka. Kanti onlekia mkavo velevo omono papame katonda oko. Opapame njola muna mamame ke yamanako. Wow, mpasi kenda vutu kile njola yankentwani. Mono wau ikaba kavo. Mono yakala wau se inti vana yani ke lutila. Mono wau se inti kadi baki tukaka wau opapo kwa mama kuna onkoko vana katika. Wau pasi o sediame kaluaka kuna ndambo mama amekena kafiti kumkambi kavana nkoko mpasi voyani kaluta. Mpasi ngina za umpangyame. Idina vo umpangi onlekiame kezi dio vava mpasi vo lwa sone ko vavana utakutulanda lwa sone ko vavana kadio malongi kezi sosa. Malongi kikilu kezi vavi. Kadi diambu kenadi ya uau pasi dita kumvanga. Yani vo. Mambo mamana ya vovavo o yakala ovo sediami diansanti mono kaduka ngembala kamakala kwa ni maludiko. Ke makala maludiko sediadi na seki kilukakala kuna kwa mono. Kakunchu umbilanga ya onchono. Kakunta angisanga. Kakundi ikanga kakunchu umbilanga elekwa ya oncho seki kilukakala. Kanti omuntu waiza kumvuna nduna unavo seungutidi. Yani waiza kunkoton soki. Ya vova mambo mamana ya vova. Owa untidio wao ediambu dindeto vava wa untidio wao mono seimu wanandumba kikilungina. Mvula makumole mamfukala sengino wao. Kanti fuanisi kala mvula zizole. Ke mvuanda ngadiaka ngonde ya yetwa kentoko. Mvula zizole kala kena. Konto kwa ngonde yetwa kento unanzambi katuvangila konto kwa ngonde vuanda tuvuanda.
vangonde tukalanga wao oyani ndio yo mwana wao olungi sikala mvula zizole kemona ngadi aka ngonde zani za kilukentoko owawu ontimani mpasi utavanga yani vo nkiadiambwe diadi bakwenda kulupitalu ngatu vo kimbevu kikenakwa niye kimbevu kavena kani kimbevu kimosi kitamoneka kovo kimbevu eki kinaya kwidi dingonde za ukezita builadi akaku idina vo kamo enevo diambu kena dia omunti mandi kafete dio vova kafete dio vove dio diambu dinavo yani vuna kikiluba vuna ovo sedi ani dia santi yani ke duka ngembala yani ke mana saka nenanga wau ediambu kezidie vava kezilombele malongi lusone ka kikilu o malongi kenama mfunu bosi kwa niketanga yani vo wau kazolele wau kavove ludi kuna kwangudi wanguta ndondoloka ye kwa sedi ansanti mpasi vo banlemvokela pasi vo banlemvokela muna mambo momo kavanga kanti ekuma kya mamo momaonto kayandiko sedi nduna anguta yuwankote nsoki esedi adina yani wankote nsoki wavovavo vovo mambo mampile yae waunu kiaki yandi utamone mpasi kenadi akayekieseko kenadi akailuvuva mko wau imalongi keta vavo wau wei kafete vangila wei kafete kwenda giantikila pasi voka vova eludi kyokyo kinamuna ntimandi woketa gyuvula wau wei kafete kwenda giantikila kadi nchato vova kena yao kavova wau wei kafete giantikila kabokela yani ngudiandi yosedi ansanti kabavoandisa kamoke na yau ovo wei kafete vanga kamoke na mosi ye mosi vo wei kafete vangila kadi keta vovavo munantimani keta monadi aka kenadi akayekieseko munantimani kenadi akailuvuva mko ekilu kento kiandi engonde zani za kilu kento kemona ngazo diakako mvula zizole tukazazengokela wau engindo myanimita kuntadisa kakavo kafete vova ediambu kenadi akuncha mbundu kendato madio vova kwa muntu ndinakava ange diambu ngatu lenda voba ndlolokele lenda sasuka ekiaki imoko bandatini kwanle kiami pasi vongiza ya moke na yeyeno kitata yeyeno akimama ndumba ye matoko kwa eto onto nende diambu kwa eto onto no ditadidi kadi moko yakweto vomoko kya muntu kala tuvo velo vava yetu mpitu fete ko bakilange ngango tufete luka ngakikilu tukalanga ye luka muna mono na kwa mono engindu myame enlekyame vuta kutulanda kikilo mwamu engindu myame mina muna mono fete vuandisa ongudi akwaguta yoyani sedi akwansanti mpasivo wavova mambo manalwava ngangeye yosedi akwaguta wenda kikulwa bavuandisa
munangindo myami wowo minina wenda wabavuandisa mpasivo wavova mambo manamena kuna ntimako kanti munamono kinavo yimwangia ntsangu ngina mwamundingetwa kikongo munamono munamoko kya kitu tumokene unu munamoko kya kitu vovelo unu kikilo kiadi yenkenda kwa yeto mase kwa yeto zingudi tutakotesa wana tutaguta muna mambo manamekuba vange mpasi ombazi owunu kedi kuba vange mpasi mbazi ikisunditi yoka dinkele vovavo nzola ikalanga ya wantu awole nzola ya wantu awole nzola ina ya kieleka kikilu nzola ya kieleka keivanga nkwani mpasiko nzola ina ya kieleka keinwani nwangako mono vo muntu nzolanga kilensa kunzolela vo mpasi kakala mna mpasi mono wana ngita gyangalala kinzolele ko muntu ndo ayu kinzolele ko muntu ndo ayuna kanti vo muntu kikilunzolele kizola ko kamone mpasi kizola ko vo kadila nzola ke inwani nangako muntu kikilu vo uzolele kuvanga ngoloza ingiko kukwenda vavile kwako kukwenda vavinzo zangangako mpasi vondo ano muntu kakalaka kavana mbelako wau talo mambo wau ose diadina dia utondio mwana kava vidi muna luzingu lwa mwana ndio kadi oya ose nsanti katuma vovanga vo mono muna mwana ndio yokizedi ya mbuko katuma nionga kikilo niongene yani vo mono muna mwana ndio yokizedi ya mbuko kanti kina vontantu kekalanga vandako wizikote la kaka kwa yani se wangu utavo wenda wavovedi ambo diadi talo wa umwana waka nikutu wele lombe ndoloki vose diadi na diansi lusingu wa mwana ndio yo kwe lukadila wei lukadila yeyeto mpe wana tugutwanga ndumba ematoko bekutulanda bekundanda munzila vide kyaki tukalanga yenga anguza fuana ndonga kikilo ya wantu ivangilanga kani yeto amakento kani yeno ati papa vo muntu vo okelenge yani ovulwa guta mpewana ke masimbi didiakako nkia mambu tuvavanga vo enti mameto mizolanga kakavo omuntu ndo ayuna wakelo kwa kuna kabaki luzingo omuntu ndo ayuna wakelo kwa kuna kakadi kaka yekieseko kafete mona kake mpasi pasi vo mono ya mona vuyi mono kikilo ya toma vovuandi lakini kavenadi aka muntu ankaka okunlendako ke wauna kutufite vangilanga ke wauna kutufite vangilanga vu muntu kazolele kwa kudiakako tambudila o wele kwandi kadi kazoele kwandi diakako
Umuntu kikilundu na unavo yenzo la muntu kenayaya. Kike kwendela. Kakwenda kove. Kanti kituva vingi kovo. Kwa mono wa mwana nkente vomva manene mwana yakala. Ya vanganki. Ya kote so wano mambu mambi munantu. Ovo sedieno. Ndoki ovo sedieno. Muntu ambi ovo sedieno. Mono. Yesedi au ketuwiza nene kutufamba nene. Kanti enzola za se Yohana kezilendi savamba nako. Tambudila ukwani vo hii onkento ndio kwa mono kakele wa uvo. Owuno se kwa vamoko mampete lokenda. Tambudila ukwani. Kufwa kwa kuko. Kanti votula kakavo nganji za ingi kuna ntima. Vomona kakavo ndio mwana nkento vokekala kwa monoko. Kalindi sakala dia kwa muntu ankakako. Ovavana wau, ivavana wau, ntantu ke kote langa. Ovavana wau ntantu tomene koto tomene vuanda kikilo tomene kudisikidisa. Okotelevo tomene vo vuanda. Munakuma kianki, munakuma. Kia lembi tonda diambu di luakidi. Kuzolele dio tonda. Ditu mwena nga vondonga wantu vo. Ondi omwana nkento. Voke kala nkento amiko. Kalindi kala dia kwa muntu kakakombote kutu kafua. Ndonga ikala ngao. Ntanto uvanga nge mama mpileyo. Watali tate dio ntanto kikilo watoma kwenda kunkota. Kavana omalongi mambi kuna kwa mwana nikautidi. Wotu tavangi mpile ya inavo. Omwana uzeo kwa nivo. Emo omalongi papa keta kumfofesa. Kama ludiko. Kamena kwa ni maludiko mo. Mbazi mpeza yangao. Onju no mwana. Obakidikala. Omalongi. Mambi matukidi kwa ngeyese. Ombazi mpeo ndio mwana. Lenda kuvunina mpeo mambo. Mana ngeye kuvangidi kokadi. Kwa ngeye kalongo keleo. Tufete tumakebanga. Tufete tumakebanga mambo tufofesanga kwa wana. Kento yakala ke isimbi didiaka ko. Kento amekakala. Yakala di amekakala. Uvovokanga kwani. Uvovoka kanti kia wilu kwa mikova na vita uvovokela vo. Ondi una mwana amekakala. Ondi una ngudi amekakala. Ondi una sedi amekakala. Ke uvovokanga ko. Kento yakala balindi vamba na kwao. Kanti ese Yohana kanikutu kabeta monana ko kanti kabalendi savamba na kokade yau enjolawe yau yamenga ina kanti enjola yankento yakala inavo yamunwa katuna kote hekima kimosiko kita kutu yikavo votu vamba katulenza vamba na kavena kimako enzola ya ngudi Yohana yamenga enzola ya se Yohana yamenga tuyambulango vango mama mpile yokovo vonkente yakala luvamba nene mpasivo wavanga kake yakala dine mpasi fete vanga nki fete kumvavula kikilu fete vavulo wana onto vanambela se kebe kipanga kutu diaka seko dieto akento kaita kento ngita vovela mama mpileo kwa eno kipapa mpe vonkento kazolele kwa ndidiakako tambu dilawo vova kikilu Ondi onkento vamoko mamekake lo wau. Vana moko ma dualu ke kwenda dilo unu.
tambudila okwani kazoele kwani diakako. Kazolele kwani diakako tambudila o. Kadi voku tambudila okovo. Munti mako tula kaka. Ndio mwana kento kalendi sa kwenda kwa muntu ankakako. Ovava na ntantu ivava na kekuza kotela. Bosoka la bakengindu vo. Mvonda. Voke kala kwa ngeko. Kelendi mpe kwenda kwa muntu ankakako. Kadi kuta otambudila ko. Nge wadi monanga vo ngeye. Iyaka la diantuka vavanti antagwa. Ndio mwana kento kalensa. Kavenadi aka muntu. Olende kumbakako. Gwaya mana kungutise wana tani. Nani diako kumbaka? Wawa monavo. Muntu wa utisa wana tanu. Wele bakwa kwa muntu ankakange ntima kufuidi ubebele. Ntima kubebele. Kediambu diamboteko. Vu muntu kazoele wandiako. Kazolele wandiako. Muna mambo manzola kikilo. Tufete kudikebanga kikilo. Kadenzole ya ivonda nga ndi omwana ndo aywa. Kafuidi munaki muntu kovo fuidi banzikidi. Kanti munaki moyo. Kiambote tata coordinateur kor. Kiambote. Munaki muntu kafuidi ko kanti. Munaki muanda kia muano ndo ana munakati kwandi. Kena ye ulufu famuko. Kena ye kiese kuwafua kena. Ngonde zani za kilu kento kamona ngazo diakako. Kena ye kiese kuwafua kena. Idina vo yetu akipapa. Yenu akipapa. Yetu akimama. Olongo lugutanga fwa kwa nimpe lufuanga. Vomo sikazolele kwa ndiaka kukadi. Vomo sikazolele kwa ndiaka kumunankati kwa longo. Vomo sikazolele kwa ndiaka. Zayanga o. Tutoma o zayanga vo. Tutoma o zayanga vo. Vomo sikazolele kwa ndiaka. Nge utatatame kaka. Kina vonge wakinu yenjola utatatame kaka. Enjola mpile ya ina ivondanga. Ivondanga. Wau etate diodo. Nuna hau tondi omwana. Wakutu kaka. Kabake ngindu vo. Na wenda. Wavunina vo osedia. Wavu wabake kima vo. Wabake endi kila kavana kwa mwane ndio yovunda. Tula mnamadi ya masedia kwa nsanti. Kafua kokoko. Fua kukotele diamu dianki. Kazolele. Tambudila kovonkento. Kazolele kwa nidiakako. Kazolele kwa nidiakako. Yani kento. Kazolele kwa nidiakako. Yani yakala kazolele tambudila kwa. Ndio mwana kento kwa mono kafua nukini. Kavenadi akayakala diankaka difiti kumbaka. Mono kaka. Njola mbele ufete guizana yeno awole. Muna njola lufete guizana wanta awole. Vomo sikwa nikaka utoma zolanga. Muna njola mono mfofanga. Muna njola ikalanga bonsovo. Dikelemba tutavanga. Mono vontu udide njimbo. Ngempe fete tula. Ondo aina mpeka fete tula. Mono vondidi. Mfete tudila mpe. Wantu ankaka kabadidi etiko. Yua una. Mnanjola. Mono ongi tavane enjolame. Fete baka mpe enjola. Yua una kwa nikikilu ina mnanjola. Mono kikilu ngita vane enjolame. Oyeno mpe omuntu mpe ngita vane enjola. Kafete kumvana mpe. Yua wo. Mono ivene ngempe umvene. Vo muntu mmosi kwa nikaka uvana ngenjola vo. Bakayo.
eya ina sekanzola diakako sekudizodisa muntu kazolele kwako kanjinge mosi utakwenda kudilenga vo utakwenda kudizodisa munanzola ka wawu na kutufiti kadilanga ke wawu na kutufiti kadilanga tutoma gindu langa kikilo ntete twavanga emambo tufete to magindu langa ngindu mieto kikilo mifete to masala yetu tumona aka kavo nanga kia maonto mafete kalakaka mambote muna luzingu letu uluaka mpentangu zanka kavo kuvangidi kwa kudiambuko kancho muntu kalanga yani kazoele kwa nidiakako nkyo vango wa lencha vanga diambuko muntu kalanga yani kazolele kwa nidiakako pape kizolele kwa midiakako mpasi kwa nikiki ludivanganga mpasi kanti mpasi zazina za mano nswalu munantima kufete otonda vomono ovava kiki lutuvamba neni kenadi akawameko kewame di akakondyoyo wele kani kutu yetu akento kuvengwa kuyakala diambuko kanti kazolele kwa ndiakako ovo diamu mpe umvenge kazolele kwa ndiako ngenzola yakinu ntete tonda okwandi kazolele kwa ndiakako tufete otonda kazolele kwa ndiakako kadi votu ta otonda empasi zazina nzakizi mananga munantima kanti vovo vakaka ke wauna kwa yadi kadila diambu dianki yani kafiti kungiambudila diambu dianki kwenda gyuvu lange diambu dianki yuvu ya ingi empasi zazina kizivita mananga kumunantima etate diodio di bebe so mwana ni wa unu mwana abeba kadikena umwana kadi wabeba kadikena mvula makumole mamvu umwana kavwanda ngadi akangonde ya kilu kentoko kemona ngayo diaka wa mwana utakuditokanesa kenadi akaekiese ko kenadi akeluvu vamko moma onzo nani untudi di munaulu sedianguta sedia utomwa nani ukutomene kunkobola kikilu munaulu munadia mdianki munadia mdia kondwa kwa tonda vo katonda kwa nikaka matondo mama toma kuenda wenda vanga luzingu lwa kulankaka katonda oko kama maonzoko kutulwa kilanga muna luzingu mekalanga mama kiesi ke mama onzoko mekalanga mama kiesi mama mpasi mpe mekutulwa kilanga kanti tufete kalanga kikilu yenti manene watonde diodio diambo vo kia kele vingi la diamu diampile yoko kanti kina vo diamu diampile yo di ndua kidi kinadi akaunamvanga konzambi kamvana kakengolo yatonde diodio diambu diavio kamuna zingu kiani diwa unatufete kadilanga iwa unatufete bakisilanga mambo iwa unakikilu tufete bakisilanga mambo kadi yeto mase ovo yeno mase yeto zingudi ndonga mpe tuta bebe so wana kikilu tuta guta muna mambo tukuba vovesanga vene ndonga ya wantu ndonga ya zingudi yomase voba vamba nene ukala bako mambo mankento vovesanga kwa wana mwene ngudieno
ngudieno kena muntamboteko, ngudieno kekuluzolangako, ngudieno luta bebe sentumia wana. Luta bebe sentumia wana. Vumambu mayeno awole luna mama nkentwe yakala. Luvangila mukaka yeno awole. Obana lutula ba ukunambela. Bana kiki lutoma kubakatula luvutula ntete ngindu mieno. Kuna lazola nena kalakala yowana ko. Yeno awole kakalakala. Wakina wana benavana. Lubatula ntete kukonko. Lumoke na ntete yeno awole. Vulu mwene vukameta simba ko luyambula. Diambu divyokele diambula ke di kalanga ko. Kadikani kutu vo muna kikundi. Vo mwene vo onkundi ako tuma kalanga yandi. Kete tuma umambu keta vanga kameta kugiangalesa diakako. Umambu keta vanga njika kutumetuma kuvana. Kia mambu tufete vanga. Tufete diambula ekikundi kiakina. Tufete vambana. Vambana tufete vambana kikilu. Ekikundi kiakina kifete fwa. Mbasi vo tua vambane na muna yenge kia nzambi. Kanikuti yani vovo nzambi utakutu vovesa vo. Ovo koko kwa ukuta kufange mpasi. Zenga ko. Katuvovele kovo wabake koko kwa kuenda zenga. Kingana kiakina. Mvovelo akimbute ya ina. Vo mwene vo muntu unayandi. Muntu ndo ayuna. Mpasi kaka kikuvanganga. Vene ikundi ya mpile yoyo. Vene ye matongo mampile yoyo. Mampile yoyo. Kovo. Lunayo muntu. Luvuanda nga muntu. Kancho muntu ndo ayuna kikuvana nga kieseko. Umuntu ndo ayina kekuvana nga luzituko. Umuntu ndo ayina mpasi kiki luzaini kekuvana nga. Didisa ketoma kudidisanga. Umuntu ndo ayina lufete vambana. Lufete vambana. Vuki lufambana kumbig. Luaka iluaka. Mukesh Swami. Kiambo te kiapo. Lufete vambana. Daniel lufuvamu kiambote kiaku kiambote. Bosi lufete vambana kikilu ma longe o mama tukele mauno. Muna nzola. Muna kikundi. Vo mwene vo muntu unayani vanambela mpasi kekuvanganga. Lufete vambana. Vo mwene mpevo kuvangidi kwa kumuntu diambuko. Kani muna nzola kani muna kikundi. Kuvangidi kwa kumuntu diambuko. Kanti yani mosu divavu idi kwani. Kazoe kwani diakako. Tondao. Kuvavi yuvu ya ingi kodiambu dianki nkimvangi di maonto mama onto momo kuyuvu lako tonda kwa kukakavo kina vukazo ile kwa nidia kako bika kenda kwani kenda mna yenge kya mfumu luvamba nene momo ntima kwa ufete otonda kani kutenjola ya muntu yina muamuna kanti kazolile dia kako ketuvani ngi malongi mambiko kwa wana pasivo tuavanga vongase owana vo inti tufete tula mpasivo tuasau konkoko mpasi tutavango wana beta mana beba munakumakia mambu yeto tutavanga yeto angudi yeno amase unu emoko kia kinkele kiao pasi voto amoke na moko kia nle kiame na mwana nkento wizidi lombo malongi ye kutuvana mpedi yako malongi vo ketuvani ngi malongi mambiko kwa wana
mpasi meta kubavanga. Jidina vo utata nzambi kakala yeno olumingu lwa tutagantika tuyantikide uno mbazi wau kyalendi lumingu lwa kala lumingu lwa nkembo lumingu lwa mbote kwa yetu aontono ye kwa makanda metu maontono esalu yetu tuvanganga salu ya moko salu ya onto ovo maonto tuvanganga teka tutekanga sala tusalanga maonto makala masambuka munantambu za tata nzambi pungu tulendo kanti kivila kananga kukulu vovesa vo luenda la sonama muna kanali yetu muna YouTube ndinga zetu mpasi vo okwa kuna kikilu bosi lukala bokela yeno mpe lwa vananga engindu meno yeno mpe lwa vovanga o malongi meno kanti ngita kululomba vo o yeno kwa yeno onto nolunavo diambu na dia ozolele moke na yonkango eto akikongo lumboke la lukota mwamu page nami ya Facebook ndinga zetu vena yefulu basoneka WhatsApp voni emaka kova vana inete mbala mosi muna WhatsApp yame wenda mbokela twa moke na vane moko kiako kadi emoko ya wantu ankaka yao inaita kutuvana engangu ya ina ita kutuvana engolovo edia de diambu vodi ndua kidi ona mfetejo vangila idina vompasi vo esalukietu kia toma diata kiambo tekikilu kwa ino onto akongwa onto lukunda andanga vo diambu na diao ovo diambu dia vanga mena kala muna luzingu lwako wiza umboke la mpati vo to amoke na dio yenkango eto a Kongo ovo diambu mpedita kuvange mpasi malongi utavava ndonga ya matata ikutulanda ngo kwaku bana mbokelela ngaki papa yaki mama ndumba yo matoko beno vava bosi bagantika soneka bavano malongi ovo babokela kanti ketuvila kaniko kwenda muna YouTube yetu twasona makadi omwa muna YouTube yake kwa kuna kadi bokela kikilulukala bokela luveno malongi meno omuntu ovuidi emoko kyani bosike kala gwakikilo malongi meno luta kumvana mnanjila ya telefoni muna kikongo telefoni bokelelo angavo tutu nanga iwao tutu kya mboke neno idina vo kelukondo ako kwenda kudisonekesa muna YouTube yeto live ya mvangidi muna YouTube mpe itavanga mowa ungita vova muna YouTube mpe ita luta ngidina vo luiza kikilulwa sale kintu adio mono mpasi vo endinge to kikongo yendo kuntwale ndinge to kikilu ya savuka mono wa mwana ndumba ya toma kuisa kwa mekikilu yeki mote kiame yeki ndumba kiame kia kuiza vova endinga kikongo kadi yao yinavo indinge to yai yina nsoniko wawo kikilu ketulenza mwana ntoniko idinavo kwa eno aonto wana ndumba wana matoko luenda sona mamuna kanale tu ya ndinga zetu ya YouTube kikilu pasivo omwa muna kikilu matutoma bakila entangwa kikilu ya ingi mono wamvovele moko kiame kina mfokola njibu idio au enjila ya tuku nanga tutu ya tutu keto kia mboke neno mpasivo oyeno lwa bokela lwa vovampe engindu mieno lwa vanampe omalongi meno idinavo zola ntoma kulu zolanga lumingu lweno lwa mbote bana beta kwenda foko la kalo lumingu lwau elumbukeno kia toma foko kamuna yengi kia nzambi oyeto mpe kwa kutwa kinu ntete momo mwini walu mingu lweto elumbukieto kienda kikilu kia mbote idinavo matondo kwa ena onto no lukele yomono kintu wado mwamu tumokene dia de diambu luiza mpe moko yeno kadi mono yatoma kudisunzula kwa mempasivo tuamokene nanga mamundinge to kikongo yeto mpe akongo tufete moke nanga omambu meto mwamundinge to
Mwamu ndingeto mpasivo endingeto mpe yifite zaka nanga vovoka ivovokanga endingeto kenaka kandinga boba ko mono kiboba ko yakino wa mwana ndumba kanti ekikongo vova ntoma kyo vova kimwena kyo ntoniko kimwena kyo ntoniko lulendo kutonkalanga lwao wanza idivo kikongo ntomene kyo zaya toma kyo vovanga votuele kutu nanga munamputo ndenda kala ye lukankala kasu lwa vove mputo kanti momo kikongo kina vomumenga kinda nzeto makyo vova idina vo lendo kikilu ntoma kalanga lwau idina vo ibokelanga yeno onto wana ndumba wana matoko Luiza mpe mpasi voto asadile kintu adika lumoningi ntoniko kelumoningi ntoniko kelukadi nkaka ko vovo uta vova vo muna kimputu vo euso lukalanga mpe yelendo avuva muna kikongo mono ngina ketukadi nkaka yelendo kya kina kofo muna kifalansi kaka tukwenda vovelanga je suis twenda yo vovela mpe muna kikongo kamuna kiingelezi kaka kotufete vovelanga I am vovela okwani kikilo mono imote kwani katwendi kako kwa ame beautiful woman wiza mpe kwani muna kikongo mono inkento ambote wa una kikongo endingeto ya kisinti wa una kikilu idina volumingu lombote kwa eno ontono bika eteta nzambi kalu sakumuna wau ekiuvu ngina kia wentatu kadi mono mwa ontono mono nzolele tuamani sinangamo tuyantikidi muna kikongo tufokolele mpe muna kikongo tumani isi kikilo maonto muna kikongo kizoile kutuko twatulanga yemputu mwamu kikongo kietu owawu kiuvu nzele kulu yuvula muna mputu vo wantu beta moke na muna tuku kya ntangu ovo kya moke nena vo bamene moke na be vovanga chau beijo iwawu na wawu mpasi vo bavambana wawu vo tumene tufokwele tumene mokena bevovanga vo chau beijo muna kifalansi bevovelanga vo chau bizu muna kiingelezo bavovelanga ovo goodbye kiss wa umono ngita gyuvula muna kikongo wa we mfete kala ovovela mpazi vo tufokwele moko kieto kuna ntsuka mpe ya luvovesanga vo ndeti muna mputu chao beijo wau muna kikongo wau luntsoneke no mwamu kwa ena ontono lukundanda mwamu live wau luntsoneke na omwamu yanda mwamu muna lusoneke na ngampasi vo live izankaka zinazisinga kuiza kuna ntsuka kuna mfokolelo mono mfete kuluvovesanga vo chao beijo kanti muna kikongo mono nzolele kizolele kukadi muna kimputu nzeyo kwa mekala chao beijo muna kifalansi bavovelanga vo chao bizu muna kiingeleji bavovelanga vo bye kiss wau mono nzolele mpe mwamu ndingeto kikongo lufete kuntsoneke na mpe kadi mono kita zaya kuwe mfete uvovela luntsoneke na mpe pasi vo muna live zazina zisinga kuiza vo tufokwele yalu vovesanga ompe idina vo zola ntoma kulu zolanga omwamu kikilu luina kelungiambu di mono mosiko luisa twasala kikilu ekintwadi yetwa ontono idina vo yoyo lumingu lwambote kwa etwa ontono ngonde ya ituta gantika yakala ngonde ya ntambo twakala yomavimpi mayingi onzambi kakala ntuadisi amambo meto maontono kakala ntuadisi abana betu kakala ntuadisi amambo maontono tufanga mwamu ngonde yae idina vo matondo kwa tata nzambi umvene diaka engolo mpati vo yamoneka diaka kwa eno yamoneka diaka ounu lumbu tuamonana diaka tuamokena
idina vo lutoma sala zola thoma kuluzolanga lusone kaka luvilaka niko lusone ko vavana live zina zisinga kuiza bosi ntinga kuluvovesao yo c'est